Go, serious. Alright. Go. Bilis. Sige, bilis. Sige, Ron. Nahihiya. Nahihiya, dapat ka, oh. Makikisige na. Okay. Kapatid mo sila? Hoy. Ayan po, pinaka-ginger. Kasi sa schedule niya, wala nang enroll. Salamat po. Hostage take, hold up. Go. Akin na yung cellphone mo. Bigay mo yung cellphone mo. Go. Maganda-ganda yun. Good.